Apwoyo co pa kaka weng, angeyo ni jo okene kudi gwok nen bene, jo okene onino. Kaka acwili an amoto lutino paco, kabedo mapat ma leb lwo winye iye nyo wun lutino lwo tye iye an apwoyo cul ma mego. Lutwa Wuneno ba, two meny ka dong tye kadi icito i ot yat twone pe cange matwal tye two ma romo aryo ma pe cang kadi in icito i ot yat two meny ki kwiya ki two kwiya piny ot yatte peke pien ka ot yatte tye onongo kono lakwidi jone calo ojelgi-ni kono ocango dong oyot ma konye peke. Ingeyo bedo i te loc pa lawoti rom ma irwakke i te pan pa lawoti ma something like 2 days an apenyo lok mo kany awaco ni ojele mono tye i platform kany kede mono ojele peke ka onongo ojele tye i platform kany onongo lok ojele bedo yot man nongo weko ca okene dwon ma wan waloko ni bene gik mogo i platform kany. Pien ojele pe obiwinyo bene pe obiniang pwony pa dano ma dano tye ka lokone-ni. Ki dok bene myero wunge ni ojele cinge te raba, cinge ojele tung moko ka ojele ocito kwene ka ocito i caro ka pur, cinge obirudde i kom kwere tung moko. Pien ka nen onongo cinge pe obedo raba, onongo ojele kwanyo mere ma wot ci cito mere ganggi ka ma ganggi tye iye i caro kuca ci kinyuto poto. Ci tongo mere i poto pito en kabigi, gwanagi, kaligi, tokigi ngagi-ni. Ci can moni ma ojelo dong tiko koko ki ci ni kong kineno ka nongo ka can obedo tye. En pyem miyo miyo man ni pyem cam aye onyebo jela en aye wun wutye ka nenone-ni. Pyem miyo miyo ni pyem cam-mi. Ngeyo in ka iketo cwinyi iketo cwinyi i gin mo ni tutwal weko ca weng ibedo cwinyi bedo ka pidone niya man dok koni kilwonga icito ka pyem kwene man dok koni kilwonga icito ka pyem ci nongo en tye cito i pyem cam cam kuca nongo family ki kany tye i peko man dong en otingo dako ocwalo gang ki lutino ki gang kunu dong dako cito ka camo cam pa nga ma ka kipuro. Kiromo jolo dako gire ki lutino pi kare mo manok pien nongo dong gwok bene kaka nyo jo ma gang giparo mere pi lutino dong aye. Ento ka ikur cabit acel aryo kenyo nongo dong kiolo ki dako ka ojele ki lutino weng. Pien ki lutino obedo ki i taun lutino ongiyo cam cam mabeco oko diki maca koni kilyero alot boo kimiyo ki lutino lutino dong degi en ki kwon kabir ki lutino dong degi. Pien i taun kuca onongo lutino kujele ongiyo camo gwok en kwon wungagi, mucelegi, kono en ringogi-ni. Ento ki gang kuca wan ocamo lyero en boo ni ajonga ba ki kwon kwon kabir. I taun lutino bicamo. Co ojele mito kuwek bedo bedo bwolo bwolo miyo miyo ni en kubed doko. Ojele kuwek bedo bwolo bwolo miyo ni kubed doko. I mwaka ni eni in in i ka ica ceni pud in ibedo bedo miyo miyo ba ci an dong pe angeyo. An apwoyo gire lok pa lamera gin ki Artur ma guloko ni ka ojele giniang winyo loke ka onongo kong bene ki forwarding dwon dano ma kiloko ni kong icwalo bote onongo kong wek en owot iwinyone. Gin an angeyo mere ni ojele pe obipwonyo en pud ojele tye ka bakore kun ko kibibwolo ojele ki ciling kibibwolo ojele ki ciling mo dok i te kare nini-ni ci kuru winyo leb ojele dok i kom dano kit ma Arturo owaco ni wun wukur ojele obinongo cene mo ki kine nini-ni ci dong wukur winyo yarone. Man awacci ni ojele ka onongo cene mo ma en cene dong obedo opportunity ne me doko kwede gang. Kucito oyubo aringo mac i moo onyo otoge ni moo en mogo man ma kiguro ma i wiye en kono lakite mo kenyo ci obed mere gang ki dako ci okur dwe pur en won cake ni kucak tongo poto ki dako ki lutino wek onen yo me gwoko lutino bio naka i kare mo koni naka culo lutino bene dong ngayo jele o i gang kwan ci in ibitime ni otwa jo okene ba jo okene pe angeyo kit ma gunywale kwede an apwoyo lukaka weng. Ber omera myero apwoyi lokke ma iloko-ni, iloko lok maleng. An loka lujelo-ni awinyo ki twon cwercwiny, oweko akwanyo karena me lok. Nongo bed dong abuto ci atamo ni ka awiny dwan. Loka lujelo-ni ma en obedo anga? Ca weng ni miyo amiya, miyo amiya, miyo amiya mono pe tum? Ka lutino ma tye mwaka aparabic gitye ki kwergi ma gipuro i caa gitye wa ki okanggi ma dong gupuro diki mako gimako lujelo-ni ka okange bene nongo ki kwene mo ka tiko bedo ka bedo i street ca weng ca weng-ngi pingo kong pe okwany dong karene ocito dong kong omak pur kong dong onen canne moni ma en dong itiko bedo ka kok miya miya miya-ni en dong obedo anga kong mono ca weng miya miya-ni. Kong bed kong pe tam atama ni an mono ca weng abedo ka lego dano mono pe aol kwede? Dano dong oolo kidi dong omera ma naka yam miya ki mii miya ki mii in ibedo ka poro ababa i dye gudi imito ibed amiyo citwec ki anga? Anga cwinyi ogak ka remne dong ojele dong tye ki can ki can ki can omyero wajog cene wami ite. Ma kun nongo in bene ki i odi kenyo bene ducu weng tye ka ngayo pe wubedo ka miyo gin mo ki lujelo lur wek ka wubedo ka miyone weko wiye pil weko dong waci an ka atimo apora baba ka man kibimiya ka akok ka man kibimiya weko lujelo wiye dit dit mo ma pe angeyo i lobo-ni kit ma jo mukene ka wigi dit calo wi lujelo-ni. Ka wa jo mukene ma gitye wa i opic bene dong pe bene dok gitime calo pa lujele-ni, ni pien ni gin dong tye ka tic, en ojele pingo pe okwany wot, ocito obed i te okang niking ka wa omegine weng gitye i te okang ci dong en obedo anga ma pe romo cito i okang-ngi. An apwoyo Altur loki ma iloko-ni iloko kakare, lokke miyo amiya amiya-ni oweko ogikko wun Acholi weng ma wutye woko. Pe wuket cwinywu i lok a lujele-ni, wutam gin apat. Bene omyero pe kigam agama i puram lur wa lok a lujele-ni, pien en lok ming mo lok toko cik keken ma konye bene pe. Ka ineno Baibul, inoni ni Cimon Peter en obedo lakwena ma obedo ka bedo ki Yecu dok Yecu oketo gen i kome matek adada. Ma i kare ma Yecu owaco ki Cimon Peter ni in ibikwera tyen kidek, Cimon Peter owaco kulu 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 an pe akweri. Kulu, an pe akweri. Ento macalo dano adana, onongo dong Yecu en oneno gin enoni i cwiny. Petero okwero Yecu, okwero tyen ma romo adek ki oweko lutinowa, lutino ma megwa myero wange ni gitye ki goro. Tam en ma wamiyo eni weng pigi tego dok ki ngat ma ngeyo winyo lok, lok Baibul waco ni ryeko tye ka weng caro lok wai ryeko tye iteng yo ryeko tye icuk. Ryeko tye ka weng, ka ma dano woto iye-ni weng ryeko tye iye. Dok kadi dano oling ma pe loko kidi nongo tyen lokke bene nongo tye. Ma ka in dano ma ingeyo winyo lok, inongo ryeko ki kenyo cut. Kwo ma wakwo eni, an alego ni en ma dong obino botwa eni, ozele eni dong dano otemo miyo jami amiya ki ozele pe mine. Weko dano moni ka calo wan eni an kono pe atwero wa pito rel dok bene ngat mo ma romo pito rel peke. Myero giwac lok ada ka maleng pien kit ma ojele camo kwede dano ma waco ni en dek gulia acel madongo ni en camo nino acel ni etyeko eno ni in ipito pe pite. Lok mere tye ni kinen yo me roco wi latinni eni kiroco nining? Jo mene i dul kany watye ki jo mene ma gingeyo miyo tam? Tic dong en ya, eni dong tic. Ento ticce pe pe ni miyo gin acama, miyo gin acama kocele pe mine. Kadi wa cente, ciling mapol adada ma an awinyo ni kimiyo kocele. Pien an gira awinyo jamine awinya. Pien lok ni kimiyo cente kono ngo an pe amito tutwal, pe amito. Ki tic dong eh, jo ma gin gingeyo ni giromo roco wi dano gikato i bar. Laniyo co wan wawaco ni Acholi Justice Forum tye dul mucone ento jami mukene giwaco ni labwor ma boro pe mako lee mukene ma waneno ni romo gengo mako lee itwa pe wawor kwede but tic dong eh tic dong en ngat ma dong tamo ni en romo cakone ki kany lok dong oo i Acholi Justice Forum en omake kany waneno ka en oketo tyene piny ma tye ka miyo tam kene dong obino owaco awaca nyo dong waneno ma dong ozele dong kwone olokkeo wan wadwoko iye pwoc bot Lubanga pien nongo dong watiyo dog okor ma ceng Yecu bipenyowa ni I kare ma an abedo i lobo, kare ma koma lit, kare ma atye i buc, kare me can, kare me atematema in ibedo kweda, nongo dong watye ki lagam enoni dong. So an apwoyo matek, alego jo ma gin gubuto gubut maber, guco maber. Pi jo ma nongo pud cawane tye dyeceng, an alego ni wun wumedde ki yelle. Ange ni ka waketo genwa bot Lubanga, ci Lubanga bigwokowa. An apwoyo matek lutuwa. Ngeyo lutuwa lok mito kiwaco lok ada ka malaga kiwac ni malaga an abirwatte ki ozele kare mukato angec ozele dong ni aa alturu An dong atye kedwu dong i lok me neno ni kigwoko gang en gibedo ka tic kwede i kare mukato angec dong gubedo i tek dong lok mo keken awacci kumeno wa ni kumeno ento pe otero ma romo dwe acel en lutela-ni ma gitye i dul ma gicwako me roko i komwa ni, Otingo ciling acel otingo ciling omiyo ki Ozele. Ozele oloko wiye i komwa, ocako bolo vidio pa dano ni en dong obedo cuwa, en dong mege dong cuwa. Wiya po kancil alegagi punokgi gucako penye Alturu bin igam lokki-ni, Alturu bin ci dong omako doga calo ongwen mukwok. Ki ngeyo latinni dong latinni kikene dong ma gin dong gutugo ko eni o ni wan wabipulo wi gin meno gin ma dong wadong kwede ni wun lanino ca wun wumiyo cikke ki latinni eni pingo wun pe wutyeko cikkewu wun wutamo nongo ni wun wutwero pien gin polle jone gikuro en dyangi wa dong ma dong gikuro en ma dong mulille ee mulille dong gimito ba. Gimito ready made ka ma pud pe walile oko gin pe gimito ki dong ma gicito oko dok kinywaro gi o kinywaro lutinowa ma bene mapol kare tye ka bino en kibolo lutinowa myero waye mere ni macalo dano adana kit pa dano pe rom tye jo mukene ma ka in imiyo yot promise weko timo jamine mogo ni weng ka kite kitito kwede ni ozele en obedo latic i otel gibedo nongo ka bwolo en en pe dong obedo ki tam ni joni eno-ni pe giloko lok ada dano moni ma en owaco ni dano macalo ozele myero ocit ka pur eno ni tam ma pire tek neno pien ngom ma gubedo tye ka lanye alanya en jo ma gin gubedo ka bwolo ozele-ni guting kwer gumi guzele neno wek. Pe bed dok obed ka keto dano pien wan watamo ni gicanwa ni wan waromo kwo ento gibino ka miyo cikke mogo ma nongo weko lutinowa mukene weko timo jami ma nongo myero gin gutim me nongo kwo ma meggi me medde ki kwogi me cito anyim. Ki lok eni, eni gin ma dong otugo cwinya aye lok me to pien to acholi pe ngalo ngala i lok me to, to pe gin angala. Neno we, tye dano mapol iwinyo ni abimaro abimaro yat aye agikki ni maro yat ada ki wamaro dano makwo ni ento wakwero kitgi wakwero kit dano maraci ti nene we so an ape ki lok mapol atamo ni ka ngat ma en ngeyo zele en ocimine tam oroc wiye ka rocce wek ocak neno wi lobo kit ma nongo jo mukene kit ma en yang con obedo ka neno kwede wi lobo-ni. Atamo ni yo mapol ma kwo pa Ozelle romo dugu weko Ozelle cako bedo macalo dano mukene kit ma dano ciro kwede can pien can bene pwonyo dano ento nongo mito nongo kineno yo ango ma waromo konyo ki latin eni wek ada tamme ni olokke ocak bedo calo dano mukene ma gitamo tam me neno anyim. An apwoyo matek lutwa, lwonga ki nying ni Haltoro. Ber amito apur apwoyo winyo dwonwu wun acoliwu ma wutye ka gamo lok pa lujele-ni. Lujele eno pud dok latin ma kiroyo cak aroya i doge kece eno dong twon laco madit ma ngeyo pingo lujele eno pe tye ka lworo pit. Lujele enoni pingo pe ocak wot me cito i caro ka pur? In twon dano ma idit kite eni, pud dok imito gimiyi cen amiya nyo kikonyi akonya? Kibikonyi i yo ma nining? Ci dano pe ol kedi? Jwijwi ci kikonyi, jwijwi ci kikonyi. Pingo kong wii dong pe oringo tam ni an tamma ma atye ka tamone-ni ka aket wiya ka mucek? Ci twon laco ma idit kite eni ma ingwel kite eni ma bene inen dano adana twon laco mupore me gwoko gange pingo pe icak wot me cito ka yenyo te okang mo icit icom kweri imak purone in pud imito kibed amiyi jami amiya calo latin ma pud kikwanyo cak ka kiroyo i doge aa lujele ka inen mwakani. Ki inen ki kit komi, ki itye ka poro ababa, ci nyap anga ma obimako cingi bibedo kwede ka in iporo ababa wa i cac eni? Ka inene kong, nen kong kit komi enoni ki kit ngweloni eno ma ingwel ma bene in laco ma bene ineno won gang kikome-ni, ento in pud itye ka poro ababa me lak i dye ctrit pe me cito ka kemme ki mako kweri me pur. Pingo pe imak wot me cito ka yenyo kweri me pur? Co adi ma gitye ka lanye i caro ca ki mongi ki lutinogi, ento in pud itye ka poro baba ni imito bedo i citi. Ka itamo ni citi bikonyi nakanaka pi kwoni olor lujele, ci dong in konyi bibedo tek ite ceng iloyo aloya weng. Peny wii kong keni keni ni cajina eni-ni aromo lego cen alega ca weng? Bot dano ka okonya okonya akonya in lagoro in twon laco kene in lagoro pingo pe iwek lugoro ma lungolo ma gikwoyo war wa idi town aye guleg cene nyo en aye guleg kony ento ka inen in ka inene kong ma iwoto ni cik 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 ma iruko bene bongo nongo bongo omaki ni. Bene iwaco ni ikwano itye wa ki waraga ticci. Pingo kit leja aleja mo pe dong iyiny kong leja aleja mo me miya abic ma romi cam pi nino acel ki lutini ki dakoni? Wa bedo ki dako biloyo ka itime kaman. Omera, wor mwakani kong ki lok me legani enoni me cito ka bedo i dictrwit ci cako koko nyo cako bako dogi ka inene kong matut ma konye bene pe-ni. Aneni ki twon cwer cwiny ma konye pe omera ki itye bako dogi ka meno ni dano aye okonyi. Wun lwak acwele wuwiny kong laco macalo eni-ni romo lego en wun jo ma wutye ka cingane me pito lutinowu-ni nget mo ma Nongo tye ka mato gire kongone amata, nongo cente gire mato amata, ento wun bene wutye ka yelle me miyone. Pingo pe wumi cente ki mege mukene muteggi ma gitye ka canne ka pito lutinogi ka culogi i gang kwan ento aye wukonygi? Wun lwak acholi, wuwiny lokka-ni maber, an gire an nye anena e. Neno Irene me rom oyaro en aye an an aye an lalokki pien awinyo lokke ki cwer cwiny. Dok aneno ki kit tim pa ojele enoni, tim anongo tim mo malik ma naka yam wa Acholi mo peya oloko kodi tim enoni, bene peya otimo kodi tim enoni. En pud atye ka winyone ki bot lujele pud tyen me acel me winyone. Ka wa lukwo wa i dye taun bene pe gitye ka lego cente bot lulonyo nyo bot jo ma gitye ki tic nyo bot gamente. Ento lujele eno ma dong dano madir ma nen adada ni en aye tye lego cente, an apwoyowu lwak. Ineno lok mukene bene kiwaco wi dano atir en dano pe ka pe dong mito pwonye kene myero kiwac wiye atir wek en owiny ki ite pien ni en gin marac ma ineno weko wan acwali wi lucat watye wa can acana ni wan pe waromo taking initiative dok bene rate me cato ngom bene tye wa malo ni the same thing an wacito kwene ki kit tic eni in dano ma dano adana ma Lubanga omiyo wangi tye cingi tye keroni bene tye pe bene myero ikoki man ocel tye ka kok ni en nongo pe engeyo pien ineno gum papat Kite yang mar waco kod cwir loci loci ni gum papat tim bosmic myero onongo yone ki kit en ngeyo obedo tye i moo kadi in anga pe iromo porone dok bene me aryo election pud obedo bor ka wun ma gin jo ma gimito ngabbe i kom party politics wek ginong cente election pud bor at least between now and election nongo lutoyi puro wang poto mogo aryo adek mo konyo wan watye ka neglecting pur pi cheap and quick money pe ber man aye lok ma onongo an amito waco bot lucere apwoyo. Ber omera ojele, an apwoyo coni, apwoyo rini, apwoyo admin me keli i Acholi Justice Forum kany. Walego ni ibed agonya, babini ki megini ki omegini ki nyimegini gitye kany ma koni gin biomiyi pwony i yo mapapat pi kwo matek ma kombeddi in itye ka wok ki iye. An angeyo ni i te ceng kany pe tye gin mo ma loyo dano dok pe tye gin mo ma ngayo dano. An apwoyo tutwal me bedo ni tye kany ma naka aur ma acako bedo ki tam ni omyero onongo myero kong ki adding in kany bene wek iwiny lok pa dano pi kokoni ma in ikelo onyo pi peko ma in itye ka wok iye ci apwoyo admin Altur me adding in. Altur acwalo pwoc boti tutwal me keto ojele kany. Ojele omera winy i lebul ma wan okidi an alwongi ni in omera. Me acel an angeyo ni in dong i dano me dit ma itye ki famili ma megi ma kero me gwoko famili ma megi pe romo ngayo in. Dong kombeddi ca-ni peko ma in itye iye An amito waco boti ka maleng labongo ilworo latin ama, ni peko ma in itye iye peko me amita, can amita eno kikomi ma in aye itye ka mito peko dok itye ka mito can kikomi. In itye ki cente me loading data, me posting jami i YouTube channel ma megi, ento ipe ki cente me wilo gi acama, ento ipe ki cente me pango ot. Enoni cakke nini? In itingo min latin ki lutino idwoko oko i caro, ento in idongo oko i taun. Pi tyen lok ango ma oweko in idongo oko i taun-ni? Onongo neno ni itye ka kwene? Pingo in pe ikwany wot ni ngwet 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 kit me keto dakoni kono i transport mutoka nyo i boda boda nyo kono wot awota ki tyene ocito gang i caro-ni? Pingo in pe iting wot in kikomi icit toko gang ki min latin ki lutino ci di imi ripot i cing jo ma gang ni lutwa an nene ao woko gang eni? Kwica dong pe bedde ki lutino, kwica pe bedde ki famili, kwica pe bedde ki dakona. Wuye wujol an gang wek abed gang kong dong botwu kany. Ci diki maca onen gin mo ma romo miya kony me cako kony kwo ki lutino ki me latinna ma tye kwede kombeddi cawa-ni. Wek koni diki maca ka dwe pur ki kom oo, an bene acak tongo potona kedwu kacel. Kono do pe angeyo area mene ma in ia ki iye ki kwene ma in ia iye. Kombeddi kia ni kot pud tye ka cwer, gwanna pud tongo i ngom. Pingo pe kodi idok i caro latin ama icit iket gwanna ni i ngom wek diki in icak kwo ki dano kacel? Lewic ki cwer cwiny maka mada omera ka pud aneno posting video. Tye ka wot anyim ni in dong kobedo i caa-ni itye ka buto i korido. An bene iwaco ni gin-ni komedi pe iye. Kwo ki to komedi pe iye. I ada kwo ki to komedi pe iye. Ento in itye ka yenyo timo komedi ki dano ni wek dano gunen ada ni in dong itye i peko dong in itye i can. Latinna ma in itye ki wangi aryo ma neno ko weng, itye ki badi oryo weng ma tiyo, Tyen aryo weng tiyo. A malo kombeddi cawa-ni ka ibiwinyo pwony pa lwak, icito ki caro ka ma icwalo dakoni iye, wek icit icako kwo ki gang maber. Ka gwok onongo peko tye ni pe iyubo ot mo gang, latin ama, citi. En i kaka ma in ia ki iye-ni, ludito kaka guraa bulu gikonyi ki roco ot mo woko oyotoyot. Eni dong itye donyo i dwe me lum ma kodi kinyaro lum kwede bene dong kicaro kobedo me yubo ot. Lutino mon pa omegini ma tye i caro-ni gudonyo i lum ka nyaro lum ki i kin gang kunnu kikel wek eyub i ot. Lutino bulu ma tye i kin paci kenyo gudonyo i dye lum ka tongo kwori ki baraja. Mukene gudony ka goyo matafali. Meno aye kit ma kikonye i kin paco kwede eno i kin kaki mapat. Ento ka in ibedo pud niya atye i peko dong kobedo can atye ka buto i korido atye ka buto kec, itamo ni nga ma obimini? Oweko i nino mo i kare i mwaka ni eni to wiya po i kare ma Daniel Soka oto, idonyo i foram dano gingeyo ni in ibedo to dwong. Ineno kit ma kijoli ki woro kwede? Lacen lacen ma kicako nongo ni in dong pe ito, dwong iwinyo kit leb okato i komi kwede? Latin ama, wek bedo poro bang, wek bedo poro denge. Aneno bene ni nongo myero ikwany wa cal lato dwong woko ki i gin ma megi, i profile pic ma megi, ket kom calli kikome, ci mono in bene pe ilik yo. In liko pe i komi. Hmm? Bedo i te loc pa ngat moni, in itamo ni obikonyi? Pe obikonyi, and pe obimiyi profit mo keken. Man won jo okene kany neno wai ni ah, man to dwong eno. Latin ma aneno ba, ka ngatti mo ma ingeyo ni pe obigine in ba, lolo lolo lacek ma in pe romo makone wek obedi. Apwo gupyem gin opuk ni apwo ni en edwi mada en eyomo opuk woko ci ineno at the end nga mutyeko ngwec latin ama winy pwony pa lwak idonyo i forum kany maber lwak bino pwonyi kibino miyi tam madwong ma bikelo alokaloka i kwoni. Co koni ka man aloko marac ma pe owinyo i iti, tim aber. An macalo adano dano an ape 100%, an bene atye ki peko ma mega, atye ki gorona, ci ka ka ma lwak owacca ni aniang, abiniang bene iye. An apwoyo. Yes lutuwa an amito apwo kon dok coo pa dano weng pud atye mere keken ni pe atye ka winyo maber kit ma lawor owaco kwede amito adok i lok pa ozela ma lawor ni lawor I think lawor nyo lawor maca aloko but is like lok ma wan waloko kanyi pe o bot ozela ka onongo ni o onongo bedo ber now lok ma tye tye ni an onongo dong ka inena mere ba ki tung bota tye mere onongo mere macek pien ozela tye latin matidi. Ozele pe ocwene acweya i lobo kany keken onyo otwi calo yen ozele kinywalo anywala ma nyutti ni wadine tye. Pingo jo okene ma tye ki access me nongo ene ki jo acwalo vidio ne nga nga eni gu taking decision me nongo wadi pa ozele acel kong gipeny latin oa oweko gang pingo ki ngo dong pe dong idwoko latin i gang. Pien nen marac, twon in enoni-ni, ingeyo ca mukene ngat neni, ento komi eno nongo peko ni pe kingeyo ngo kikome ma in itye ka kato iye. Kong kitem ngeyo ni ngo muweko jal eno dong dek gango dong an dong ngo okelo wac kome dong en pe ye gin mo because an angeyo ni kadi ki gang an abed peke gangwa still aromo timo gin mo ma tye productive. Ineno? Poto in iromo pango ki nga gin ci tye madwong ma dano timo. Ineno? Kadi wa gwoko gang ngati mo ozele pe romo adada inongo ngati mo ci gwoko gange inongo iye kong kadi alip miya acel mo ma adada eni tic dede i gudo kenyo pe aye wa ki nyige wac kome okato lacone pe otero dano ka mo kinongo wat pa ozele koni bene inongo en kodi dano idiki inongo kodi nongo ocato ngomo ki gang onyo otimo gin mo gang ma oweko jami ne nongo pe yot ito ki gang. Dong lwor ne ke doki because an a believing ni ka onongo ni ozele gin mo peke gang no by now latin kany odok con no be gwok no kany pe tin nyo con adada be mwaka mogo angec ineno pien an pe ngat mo romo bwola ni onyo ngat mo romo waco ni ozele dong peko ne dong dit ma loyo peko pa ngat mo keken idi gulu kenyo eh. Gin mo tye ma weko jal enoni kombeddi nongo a dok gang tek. Gin moni tye gang ma ryemo latin enoni at least nongo tye neno. Ki dong bene ozelo myero onge ni ciling ma inen kimini me nongo ca weng-ngi ba jami mukene romo rwenyo kwoni ka ituko kwede atuka. In latin ma titidi adada in opore me koko kumeno ke bed kong mot kong ke analyze ni ate abuto tong ot ngat mo wek timo comedy ki wang dano eh an gara kadi nongo atye ki cene pe abino abimini because an gara pe ati ki luwac kom dok bene pe aye balo cene gin mo nongo tere peke. Komi pe lit maber ni komi pe lit komi bene yoto weng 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 so pe aneno yo mo me kwanyo cene me miyone ni dok atye ka miyone just free kumeno no so laturo nong kare get engage ki family members niang ngo ma tye ka bene gin mo ni tye ma nongo oryemo en aryema i gang onongo tye ka ryemo loko mo ci odok otyek lok eno ka lok amite ni kong obed kigwoke manok kong gigwok University of understanding tye ka weng this time. Ma bene ka otuko atuka pe biteko pe otyeko cabit i wiye ki time ne ono kimako because dano dogola gi kitye ka turo jami tye ka rweny in intention ango a in tye kwede me bedo abedo i dogola pa dano nyo buto tong ot pa dano kibimaki pi bedo pi medo jami me nono. Con con bene ludite waco ni jami me nono pe teri ka mo konyi pi wang ca moni manok-ki but pe konyi me teri ka mo ka dong dano pe omini kony dong myero inge ni dano oolo kiti do an awinyo ka oa ozel dok kibitiyo kwede ozel ka obitimo ozel otimo ngo ka nga ka ni kiwaco lok ada ozel pe otimo gin mo ki ngat mo keken do. En lok ma obino lok i wi yamo ca nongo en obedo tic ma bene dong gwok nongo kicule kwede ozela pe oa obino wa i airport kany onongo obino atimo ngo ni kany kipeny go ci ling onongo ikwa. So anongo bene wagamo lokke gira pe mit pien an cawa keken koma nongo lilyetto ma anongo wa lok bene pe mit lokke jami mukene pien ngat a kome yot bene pe two bene pe ni kong onongo accident pe ni kong ngo in fact dano ma mito kony ma kilwongo ni ngat a mito kony eni ngete kong nen ya an ma ka miyo cena kadi alip aryo ma mo atwak atwaka ating cena ci miyo ki latin kwan mo obucito atimo pepa awile ki kalam ma mo dok olo olo. Ento pe ngati moni ma mere obedo mot kun doge tek woto ki waco ni en tye ki pepe tye ki ngo but pe tye ka ye konye kekene. Konye kekene cak kong ka in icako dano bino nongo gin ya kikonyi ki ka ma ocakke ki iye ni ento pe ibedo adange ki nying dano oo an kong ati ki nga oo an kong ati ki nga ka ito ito nyo ki iki bene lokke biling dano ko pari te ceng kany kadi ibed president ka pe dong Kadi dong iwac in anga, ka pe famili members ma megi aye gubedo apar ci iwang ba. Pe ngat man neno mere famili ma mege, tika in bene ineno ni in omyero in ibed ma iyeng ca weng ibed giri tye ni. Ento jo okene neno ni famili ma mege en omyero ibed oman oman, en oweko dano tiyo ni. So ka in dong pud dong ite lego kony, konye obidongo in tari in kwe. In icako bedo i taun mwaka adi angec onyo dong gubedo mwaka adi dong? Me tye i dye gudo kenyo ibedo mere ni riya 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 wa gin mo itye timone bene pe productive dano ma gang romo kweri dong ka pe in itimo gin mo akonya dano gang ma dano neno ngat mo owaco kany itim ci iyub ot otogo obed mot nyo kadi en mere en boys quarter gi eni kadi Pur tong gango maleng pire anyogi acel aryo ipito muyeme nyig adi moni kenyo tye ka dongo dongo wa ee en aye gang eni dong en woro cako ki kenyo ya ento iromo bedo ki dako dako bene calo pe kineno wa wange bene pe kingeyo kiwinyo bene awinya ci dong nongo eni bitero wan kwene in dong ineno ngat mo wai in bene nen calo ipe acholi an gire ki tung bot aneno gwok gire dong otimo gin mo ki lukaka. Oweko dano gang nongo pe tye ka mar twatwal pien ka ku in dano ma komi yot kumen situation kumen tye kato iye pe iromo waco ni in pe ingolo wa gangwu goppe mo ata gin mo tye tyen lokke tye ni gin mo tye ma tye ka ryemo latin i gang so jo aromo nongo access ko onong access onen ngo ma tye rather than cwalo video ne kany ki loko lokke dong pe bikonyowa. Ngat ma dong pud oyeko kwone obedo kwo bwolo kome tye ka lano wan kaka cawa mukene bene ki itama ni kong kic igwoko obed iye kare mo manok ka dong okato dong ocako waci an gang watye ka ma kuman wek kiting kicwale gang wagoyo capat mo i dog yen ozele pe twere adada alip miya adek ma alip miya adek nyo alip miya aryo nyo kadi alip miya acel mo ozele pe twere ka pe obedo abanga wi dano ki lok mo ma konye peke. En leyo wi dano mo ma bineno rac araca adada eni an jo kene timme maber dong en nongo wa lapoya eloyo do pien lapoya bedo ata bene man ka diki in itime kama ngat mo obin goyi neko bab nyo obin wani oket Kong awano mo i komi ma obed dong ongolo pi kwoni, in eni in ikeco i kom anga? Latela mo onongo pien ni in dong con oboko lok wun kwede omyero dong en dong okwany cene dako dong en otim ngo cabun ot en muwil ot bene en mupang jami weng en mutimi ya eno in idwogo were dong i Acholi con wiya po kiwacowa ni Ka in giri idyer me kwanyo dako nongo dong ipoke ki dye kal ba nongo ipoke ki ot adit dong so ot eno dong ilwongo ni ot amego nyo ot a muzee gi kumalo nyo kupiny ento ka dong in laco pud dong itye wa ki dako itye ki family omiyo ilo pud dok itime tim me ingeni ci dong nongo dano bicito kwede so ka ot pe me buto ka moni tye kikonyo iye dano dano weng buto iye en bot police. Wek ocit obut kunnu, ci dong diki cako ngeyone. Because ka dong ngat adek dong ngeco, dek ngeyo pingo ni eni gin akuman oman. Kong iwek ocit mere bot police kwija, ocit oniang gin moni ma nongo mitte ni oniang wek wiye odugi. Ka wiye tye ka po, angeyo ni wiye ni dugo. Eh, pe aniang ka omaro jami nyo pe maro, ka obedo maro kongo nyo pe maro, pe dong angeyo. An angeyo mere lok ki cam gi eni, an angeyo. Nyinge bene matir bene peke. Nyinge kikome ka anga? Co Zelin pe bedo abango wi dano, jo okene tye ma wa con igi tiko me wang. Pingo nongo otime i dyekal? In dok ibino ameda me miki. Kadi giri itye ka diverting ada ma dano onongo gin moni tye ma nongo in giri you are after ba. Ka kur ci dong en luwer in myelo myelgi ni wutimo ngo wun kedgi pingo ilwongo acel wubedo awot wun kedgi gwok ico atata lene odi dugu ka alip pyeraryo icito imyelo idugo ciling adi ni ma dano boli ni bene nongo konyo do loyo lane ni ko. Ka in iyeko tic me wac kom mo, cuce itim tic eno ki cwiny acel. Ka iyeko ni in dong myero ibed calo laco ma olo olo dog gangwu myero onen, pien kombeddi ni dero pa gang ocung en bot wan lutino eni-ni. Eh? Ka komi gum Muzee pud tye, Muzee diki weko i cing. Ka dong peke, nongo dong oweke i cing. Ineno? So in macalo laco dong myero icung dong i an dong kiweko en do dong acako eni ai weko dong bedo nining ento pe man kit migi enoni me ma i deciding i yo a in ingeyo ci imito bene otime kumeno ni that's not well mm otherwise an apwoyo cub pa dano weng.